siap untuk mau memuji Engkau dan juga mendengarkan firman-Mu. Ya Tuhan, yang boleh berkati kami sehingga kami boleh menaikkan puji-pujian dan juga mendengarkan firman-Mu dengan sungguh-sungguh. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sebelum kita mau sama-sama mendengarkan firman Tuhan, langsung mau ajak adik-adik semua untuk bangkit berdiri dulu. Kita mau nyanyikan bahwa meskipun kita masih kecil, dunia boleh katakan kita tidak berarti dan bukan apa-apa karena kita masih kecil. Tapi ingat, Tuhan Yesus berkata bahwa setiap kita istimewa. Ayo kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Bangkit berdiri, ada gerakannya ya. Ku istimewa.
juga untuk adik-adik yang ingin memberikan persembahan, jangan lupa minta papa mama atau orang dewasa yang ada di sekitar kalian untuk boleh transfer ke rekening komisi anak di bawah ini ya. Tuhan Yesus memberkati. Halo adik-adik, ketemu lagi dengan Love Felix. Saat ini, Love Felix yang berlibur dengan naik kapal. Wah, bagus kan? Wah, hebat ya ciptaan Tuhan. Tuhan itu bisa menciptakan pemandangan yang indah dan juga hewan-hewan yang ada. Nah, adik-adik, Love Felix mau jalan-jalan dulu ya. Udah malam aja nih. Love Felix udah capek keliling-keliling kapal. Nah, sekarang di luar kapal, cuaca sedang badai. Hujan lebat sekali. Adik-adik, tahu nggak? Ada satu tokoh Alkitab yang bisa meredakan badai loh. Wah, hebat kan ya? Badai bisa diredakan. Adik-adik pasti mau tahu juga dong siapa dia. Ikutin cerita Love Felix ya. Tuhan Yesus lelah. Dia telah bertemu dengan banyak orang sepanjang hari. Teman-teman Tuhan Yesus, para muridnya, berada di dekat danau yang besar. Perahu mereka berada di atas air. Tuhan Yesus berkata kepada mereka, "Mari kita menyeberang ke sisi yang lain." Tuhan Yesus perlu beristirahat. Para murid membawa Tuhan Yesus menyeberang dengan perahu. Para murid mengerti banyak tentang perahu dan danau karena banyak dari mereka dulunya adalah seorang nelayan. Tiba-tiba datanglah angin yang kencang, menggoyangkan perahu, dan ombak menghantam sisi perahu. Perahu mereka mulai terisi oleh air dan mulai terlempar ke sana kemari. Para murid menjadi sangat takut. Mereka tidak tahu apa yang harus mereka kerjakan. Mereka sangat takut. Mereka bisa meninggal. Lalu mereka melihat ke bagian belakang perahu. Tuhan Yesus tertidur dengan tenang. Tidur di tengah-tengah angin ribut yang begitu menakutkan. Para murid berteriak, "Tuhan Yesus, bangun! Selamatkanlah kami! Tidakkah engkau menolong kami yang akan mati?" Tuhan Yesus bangun. Dia melihat ombak dan angin yang begitu besar. Lalu, ia menghardik angin ribut itu dan berkata, "Diam, tenanglah." Lalu, tiba-tiba, ombak berhenti menghantam perahu mereka. Angin pun tiba-tiba mereda. Kemudian Tuhan Yesus berkata kepada murid, "Mengapa kamu begitu takut?" Tuhan Yesus tahu bahwa mereka tidak percaya kepadanya. Yesus adalah Allah. Allah menciptakan apapun, bahkan angin dan ombak. Tidak ada yang bisa melukai Tuhan Yesus di dalam perahu itu. Para murid tidak mengerti. Mereka bertanya satu sama lain, "Siapakah Tuhan Yesus?" Bahkan angin dan ombak taat kepadanya. Siapakah Tuhan Yesus? Dia adalah Allah. Siapa yang akan menjaga kita ketika kita takut? Tuhan Yesus. Para murid belajar satu pelajaran pada hari itu. Tuhan Yesus memakai angin ribut untuk mengajar mereka supaya tidak takut. Tuhan Yesus ada bersama mereka dan akan selalu menjaga mereka. Hari ini, Tuhan Yesus ada bersama dengan kita, walaupun kita tidak bisa melihat Dia. Nah adik-adik, itu tadi merupakan cerita Lose. Adik-adik, kita harus belajar percaya kepada Yesus dalam segala situasi. Mungkin kita bisa ketakutan, tapi adik-adik harus ingat bahwa kita punya Tuhan Yesus yang bisa segalanya. Badai pun dihentikan. Jadi, kita harus mengandalkan Tuhan dalam segala sesuatu. Nah adik-adik, cerita Lose tutup sampai sini ya. Mari kita berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Tuhan Yesus, kami sudah mendengarkan cerita tentang Tuhan Yesus yang bisa segalanya. Bahkan badai pun bisa dihentikan. Tuhan, ajarkanlah kami agar selalu bisa percaya
dan mengandalkan Yesus dalam segala sesuatu. Haleluya, amin. Aktivitas kita hari ini membuat kapal layar origami. Adik-adik bisa mengikuti tahap-tahap yang ada. Adik-adik boleh minta bantuan Cece, Mama, Papa, Koko, dan siapapun. Dan jangan lupa kalau sudah selesai, kirimkan hasilnya ke Lause Valley. Sampai jumpa minggu depan. Bye-bye.